Addan iti ti pulisya, ti 44 ti tawen na mechanic helper, ti motor pool, ti gobyerno probinsyal, ken residente ti barangay San Gregorio La Paz, kalbasan din ni SWAT a drug bypass operation, iti barangay Malabaga, La Paz, Abra. Basar iti pulisya, naaktuan ti may pagaro panagilako na ti may sasasay ti maata pa shabu, iti nagpamarang a poster buyer. Agdag senda ito iti 0.71 grams, ken nagbalor ti 4,828 pesos. Narekobre pa itikot na ti may sapay plastic sachet ang naglaon met laing ti maata pa shabu ngagdagsen met ti 1.84 grams ken nagbalor ti 12,512 pesos. Nakumbiskar pa iti inusa ang mark money, cellphone ken tinaglukaran ti suspect kakalalaw. Kuna ti pulisya, imo na nagpositibo tinewa na test by ti suspect iti kalabes iso na isuat ti operasyon. Monitor ti dito yun nga hag-operate dito yung area tayo. Kanan lang nga dito yung ili ti lapas ti pag supply na kung ikan na dito pa'y kabangibang nga ili tayo. So tatay nakitransact dito yung tropa tayo kimagatbet. So nga dito yung inset tayo dito yung Malabaga iti transaction area tayo. Agalas dos tayo mga rugi dito yung operation tayo. Iti record ti pulisya, ti suspect kay karaman iti high-value individual gapot empleyado ti gobyerno. Nagliba kami ti suspect ti operasyon ken naglikodan na kukuha na dagiti na recovery a shabu. Awan tinaano na sir, orain yan, ano sir. Mabaling ko kay pa-fingerprint, di kita sir. Di kita nakasasi talaga nga kung hindi ka man nagiyay. Bis ti BNP kat sipsiputan dahan kapot ti operasyon illegal na droga kung nada alleged lang ti lapas ng di other municipalities pa. Diyan ba ko na? Ay, awan sir, yan ang arang rumor dito sir. Makita kami sa CCTV sir, ang arang rumor ta, apulis pa na napanta Malabaga sir. Yun ang kilon tayo, sir, anak makapapan niya sir. Banggit lang tayo ko sa tartarabaho ay ni Bus Kungor di Yellow Blocks. Ngayon maglalawa ka? Aan sir. Aan sir. Naglalako sir, natiliw da ko man sir, ti kastaan, natilawan da ko man, nga ibigay balay naglalako sir. Nagkusasar kayo? Aan sir, tanda sakit ko nga TV sa haraw, sa manikod di ko. Any comment na paglikodan na, ano na alaking kwa na sir? Normal lang mo dito sir, so base mo titi ko ta mga dito ito muna nga operation tata Intel operative tamot nga dati kastalat ta talaga nga pagtalikodan ta metlaan. Ket makita tayo mo ta dagiti pinagisayang katayo ti daytang operation ket kumpleto tayo mo. Isagsagan ng ti pulisya ti may pila reklamo kontra iti suspect apan naglabsing ti RA 9165 wenno ti Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 gapu iti maipagarup apan naglako ken panagikot na iti legal na droga. Nagbalag ba ti pulisya kanitag tultuloy ti legal nga operasyon na. Sardeng da tapno awan iti nasayaat nga pagbalinanda ni tultuloy da deta ta ti kapulisan iti pi lapas ket kami mut nga agsardeng no nga hanga maibus amin dagiti aglalako dito ili. Archie Lorenzo, Balitang Solid North.